soldier of the CRPF, or the Central Reserve Police Force, was killed in action after a joint patrol. Nasalang sikuli yap haju uwe usipai CRPF. Kajinglong jingman hapo ka jalam Manipur om idon dakshu hakini kisngi lane la banong baka jingsu kanwan kloibyang neban tem ne pen kutno snon ya kajinga kaja hapenki arjaj benriu kata hapo ka kanhun chungki meidai bat chungki koki dang menen kasngi ublei sa uwe pat usipai napo jungka kanhun Central Reserve Police Force ulak kolonia phaju haka jingsha ther kulin naphang haka kanhun king atyar balatharai bakidei nakajaj beriu kuki hapo jongka tika jala Manipur katika jingsha ther kuli jongka kanhun CRPF kalawan jia hakpor dang step kumbak handai baje tamye nabaha katika por ka kanhun jongki pulit naka jala Manipur balas senran lang dakitei ki kanhun CRPF idang penlong ia ka jing thendra nabaha kamit jung ka sisajan ladon ka jing jaya siat haki benda jung ka snong mongbung hakatei ka jing sha ther kuli jung ka kanhun CRPF weu sipai ubalatip kerten kum aje kumarcha ubaladon kumas sau polais nem karta ubadei unong snong jung ka jala bihar ulak lon yap haki kuli jung ketika kanhun balatharai bakidei napo kajaj benriu koki kat baki arngut ki pulit napo ka jalam Manipur jalan saujur bat lapan kitno yakidei baro arngut sha hospital banyo jing sumar ba marmar lengba ki dorki bat video balaja hakatei ka jingja lai bakawei ka kali SUV bala penun kam dakatei ka kanhun CRPF kelasya senreit kuli hakitei ki kanhun jungki kuki balara rangkat daki tiar yale hakajing pelat khobor nakal yang uci vinestar ka jalan Manipur kata UN Biren Singh ula penrem halor katei ka jingja bala suspek baki dei naka kanhun jungki jaj priu kuki hadu bandar du no ya uwe naki sipai jongka kanhun CRPF halor ketika jingsha ther kuli haki benta jongka Jaribam district komjuru ka jing penem kalawan naka kanhun jungki meite belatip kerteng kum ka meite heritage society hakba kilap penem jur halor ketika jing hertma jong ketika kanhun jongki kuki yaki sipai komjuru yaka kanhun jongki pulit ka jala Manipur omlak ban tipsu balano ketika jingja hapo ka jalan Manipur kan kut nabakat barang mi kisi jingja bat ki jingya pen ibam markliang kidang ya jan nakawei kasi syakawei pat kasi andrenget bahakawei kasi balada ka sarkar pedeng ka simkya harangkat ka jingya trilang bat ka sarkar jela yakine baro anlak ban penkutno daka jingya snguthu jingmut hapreng jongkiteki artli kicaj benriu